Hola, delante de mí tengo un Sangyong Rexton. En este video te mostraré cómo activar y desactivar el sonido de la luz direccional. Al principio, observa el cuadro de instrumentos y ahora presiona el botón de 2 páginas hasta que llegues a configuración. Ve a sonido usando el botón de movimiento, selecciona sonido de la luz direccional y cámbialo entre 1, 2, 3, 4 y 5. Si este video te resultó útil, por favor deja un like, comenta y suscríbete.